ngatandala akoza kumaboyera nkunena kuti ndili pano najeza ndani ngamenda mjebuka anthu anditsutse ambiri akoza kalosonyika nkutenganso mafumu ena amene kuchilunga mwalibe sangate kunena zimenezi tamvetserani chimene chikufunika ku dziko lapansi pamene inu mukulowa ufumu ndiye munthu wokhulupirika. Amen. Munthu amene akhoza kusiyanitsa pakati pa zake ndi zaena chifukwa nthawi imene munthuyo watenga mphamvu ndi udindo nthawi zambiri anthu ambiri amadatenga mphamvu amayambanso kunyada kudzikula kudzitenga anga kuti akhoza kukhala munthu payekha. Ayi zosatero munthu wina aliyense afunika adziwe mulungu adamusankha kuti iye akhalenso mtsogoleri wena. Okondedwa munthu wamphamvu akhala wokakala moyo woyipa mtima ngati linya anthu amavutika. Malemba anenetsa kunena kuti munthu wabwino wopa Yehova kana kutumikira akutsogolera anthu mdelalo amapeza mtendere koma woyipa akamatsogolera anthu amakhala kupyerera ngati chipere. Inu amene mukulowa ufumu lero ndindo umene Yehova wakupatsani udzafunikanso kuopa Mbuye udzafunikanso kudzichepesa musadzione nokha ufunikira popeza munthu sakhala payekha chicho wachitero ngakhale munthu akhala mphamvu bwanji sungadzifinye wekha chitipere kumusana udzafunika wina akuthandiza. Chinthu china kunena kuti Samueli akuonetsa kuti anali ndi mtima wachikondi kwa anthu. Baibulo kuti adafika po challenge sindadye za munthu sindalande za munthu achiperenji anthu amene amadalika kunkena kake kakuti athandize pena nkumalingalira konso sayenawo nkhani yamakuponi yakhala ikuvula chifukwa mbiri ngadyera zedi chichewa chitero kuti kudyaka mwana nkuyasama kuti wamayasama zizonse nkenakali maseko ayi zimafunika kukhala munthu wachikondi kukhala munthu amene ukhoza kudziwa ndine wamkulu ndiyambire anawa anthu adzikondwera ndi utsogoleri wako. Ameni. Mukela nali lonse anthu akamakondwera ndi utsogoleri wako munthu kukupanga sapoti kumakhala kosavuta koma kama wafinya angakologera anthuwo sikulina amadzangwiya ndipo anthu akayima mtima amachita zosali kuno kamundimva kondedwa ndi mmene moyo umayendera.